Räägi nüüd täpselt ära, et kes sa nüüd oled ikka? No minu nimi on Hendrik Johan Novot, olen stsenarist, hiljuti lõpetasin Balti filmi- ja meediakooli. Hetkel kirjutan nii lühifilme kui ka täispikku filme. Ja viimased 4-5 aastat olen keskendunud ainult žanrifilmidele, ehk siis ulmele, õudusele ja fantaasiale. Ja kusjuures seoses HÖFFi ja stsenaariumikonkursiga, siis olengi viimased 2 aastat kirjutanud põhiliselt ainult ulmet ja fantaasiat. Eelkõige just lühifilmi formaadis. Ja hetkeseisuga on juba paar head lühifilmi stsenaariumit juba valmis ja esimest täispikka hetkel kirjutan. Okei, aga miks sa just HÖFFi korraldatud konkursil osale võtad? No põhjus, miks ma Haapsalu õudus- ja fantaasiafilmifestivali stsenaariumi konkursis osa võtsin, on just see, et oleks võimalus realiseerida enda ulme- ja fantaasiafilme lühifilmi formaadis. Ja seetõttu ma ka saatsin HÖFFile osalemiseks oma postapokalüptilise lühifilmi pealkirjaga Meenutus, mis täies ulatuses kasutab ära Eesti enda väga hüljatud militaarehitisi ja hüljatuid maju, mis on nii Ida-Virumaal kui ka rannikualal kui ka siin samas Tallinnas ja Pirita kosal. Et kohti, kus realiseerida väga hüljatud postapokalüptilist tunnet, on Eestis ohtralt ja võib-olla on isegi Eesti üks kõige perfektsemat kohti selleks. Aga lähme nüüd natuke tagasi. Sul on siis hästi palju need lugusid või? Aga miks sa siis ainult ühe saatsid? Tegelikult ma saaksin 2 tükki. Aa. Aga üks oli liiga suvine. See oli dramaatiline zombiõudusfilm. Dramaatiline? Jah, väga dramaatiline zombiõudusfilm pealkirjaga Sügaviku. Aga kohe, kui ma olin selle ära saatnud, siis ma taipasin, et see on ikka meeletult suvine film. Ja kuna Meenutus on väga selline hilissügis talvefilm, siis on ta perfektne, et teda minna võttesse jaanuaris, veebruaris, märtsis ja aprilis. Räägi, mis lugu see Meenutus siis ikkagi on? Meenutus on väga nii-öelda kinni postapokalüptilises žanris. See pole muidugi väga negatiivne, nagu ma praegu võisin mõista anda. Aga tegemist on postapokalüptilise draamaga, mida mina ise nimetan peaaegu et meditatiivseks draamaks. Ja lugu seisneb üksikus ränduris, kes siis nii-öelda vana maailma riismetel ringi kolades ja uidates püüab oma vana Polaroid foto abil taastada üks moment oma minevikust. Ja põhjus, miks ta seda teeb, on väga lihtne, et siis kui kõik on hävinenud, siis ongi meil alles ainult mälestused sellest, mis kunagi oli ilus. Ja et see rändur suudaks hoida oma mõistust ja kogu oma psüühikat korras, püüabki ta taastada ühte momenti, mis annaks tagasi talle selle soojuse ja ilu, mida ta mitte kunagi tunda ei saa. Aga ta loodab seda oma unenägudes näha. Aga miks sa arvad, et Meenutus oleks just see film, kuidas nüüd öelda, et peaks nagu võitma või mida sa annaks nagu Eesti nii-öelda filmikunstile, lühifilmikunstile? Kas see on just film, mida Eesti publik tahaks lühifilmi formaadis näha? Jaa, kas me vajame, tahame ja no, või kas arvan... me teame, et me ei tea, et me tahame seda näiteks? See on mõlemat pidi, sest ühelt poolt Eestis žanrifilme väga ei ole. Meil ei ole õudukaid väga palju. Õnneks meil paar tükki isegi on märkimisväärsed õudukaid. Aga meil täispikku õudusfantaasiat ulmet üldse nagu ei ole. Mis on väga kaesusväärne, sest Eestis on väga ägedaid ja ärevaid paiku, kus rahulikud filmid kõiksugu žanrifilme. Aga miks just postapokalüptiline ulme, siis... Kuna ma olen eestlane ja siin eestlastel on väga sisse kasvanud see hüljatuse ja üksinduse teema, siis postapokalüptiline ulme on väga naturaalne ülekanne žanrifilmi. Ja no, tegelikult esimene põhjus on see, et kuna ma ise elan Pirita kosel ja siin Pirita kosel on samuti väga palju
hüljatuid nõukogude aegseid militaarehitisi ja alati, kui ma olen nendest mööda läinud, siis noh, tahes tahtmata hakkad nagu visualiseerima, et mida kõike võiks selle mahajäetud sügava punkriga, mahajäetud pooledi põlenud vana mõisaga peale hakata. Et kuna see selles inetuses, selles mahajäetuses on alati mingi ilu olemas, siis sa lihtsalt tahad sinna seisma jääda ja seda hinnata ja seda ka reaalselt visualiseerida. See on ka põhjus, miks ma seda postapokalüptilist žanri niivõrd väga armastan. No aga selge, väga lahe. Meid on kaks.